Oke guys, perjalanan mobil truk pengangkut sawit guys, memasuki arena guys. Perjalanan baru dimulai. Perjalanan kita mulai. Itu lihat sampai Amatang ya. Iyo, tidak kerjaannya kan masuk ke sungai itu. Kau lihat sungai itu kan? Hah? Kau lihat sungai itu kan? Iya. Iya. Yang mau dikoyak. Oke guys, jalan pendakian yang lumayan parah guys. Kita untuk sementara mengikuti dari belakang dulu guys. Kita ikutin dulu. Oke guys, penurunan lumayan tajam guys, dan mobilnya tanpa rem ya guys. Semoga selamat guys. Gas. Oh iya, bosku nak lupa. Oke bosku, inilah rutenya bosku. Lumayan menegangkan bosku. Aku sampai air dan nak. Oh iya. Oke bosku, kita pasang rantai dulu ya. Pemasangan rantai bos. Oke bosku, terpuruk kita bos.
Oke, kita mengeluarkan win ya bos. Winnya rupanya tersepit bos. Upaya para pekerja bos. Bantu doa bos. Oke, penarikan win. Prosesnya bos. Masuk Pak Eko. Nah. Kurang. Mobil menggunakan wing bos. Oke bos, pengejaran mobil bos.
Oke bosku, perjuangan admin bosku. Oke bosku, ada sedikit kendala bosku. Mantap guys. Oke bosku, pemasangan wheel yang kedua bosku. Oke bosku, mobilnya sudah mulai penuh bosku. Saatnya berjalan arah pulang bos. Kita antarkan dulu bosku ke pengepul, lalu kita jalan lagi bosku.
Tarik lagi. Suruh ambil dia muka nak. Yalah dia datang. Woi. Lain lu di mana, Bang? Dalam ya? Ambil dah ya, di sini. Para Luna. Lubang dalam, guys. Boleh nggak? Tarik lah. Kita rantai. Pasti masuk ah. Aduh. Oke, bos. Perjalanannya sungguh melelahkan, bos. Kita buka dulu rantainya, bos. Karena kita akan melewati jalan yang rata. Gudang.
sebelah kiri tu. Wah, Ya. okey bos. Mukum, mukum, mukum. Mai jalan ni. Eh.